Wunpawng kanu kawa ni malawng gaw, sumsaw sumra lam hpe n-rung tu ai nat langai zawn masat tawn chye ai. Show me put me, our clean. Wunpawng kanu kawa ni malawng gaw, sumsaw sumra lam hpe n-rung tu ai nat langai zawn masat tawn chye ai. Dai majaw, sumsaw sumra lam ngu ai hpe grai pat hkum ma ai. Maga mi de, tinang a kashu kasha, jinghku kasha ni hkan, hkawn tung, brang tung lawm wa yang, dinghku n de n mai, langai hte matut ya ya re, bai kyin bu. Ndai zawn, masha kaba ni matut ya ai a marang e, nkau mi gaw dinghku de jaw ai ni lawm ai, la rat awng ai, num rat awng ai ni lawm ai. Nkau mi gaw n tsawra ai sha la hkat ai majaw, dinghku n pyaw ai, hka mat ga ngu yang mung, makau grup yin hpe bai yu ra ai prat kaw, jam jau taw ai ni mung law law rai na re. Dinghku langai a npawt, hkridun gaw tsawra myit rai ra ai ngu chye na ai. Kanu kawa tai nga sai ni, masha kaba ni gaw, kaji ai ni hpe, ramma ni hpe, sumsaw tawn hpaji sharin ya ra nga ai. Kaning re masha hpe lata na, galoi rai yang she sumsaw mai tawn ai, gara hku tawn ra ai, gara hku rai ra ai ngu ai ni hpe atsawm sharin ya ra ai. Jau jau kaw nna, galoi, gara ten, gara hku, kaning re ai aten hte ngu n sharin da na gaw, kaji ai ni tinang kam ai ten, yu ra ai wa jan hte hkrup mara rai wa ai shaloi, mara shagun hkan jahka shakut ai. Shaloi gaw, tinang mung myit tsang rai ra ai. Shaloi n byin ging ai ni byin pru wa chye nga ai. Karai Kasang gaw Adam hpe Eden sun yu lajang na hte sin na bungli shawng jaw ai hpang she, Ewa hpe jaw ai lam, Ningpawt Ninghpang daw ba 2 kaji 15 hta mu lu ai. Ya prat na Adam shabrang ni law law wa, bungli n lu ai sha Ewa sa lu da nna, jam jau ai ni tup re. Bungli n lu ai majaw, Valentine kumhpa n lu jaw nna, seng n lu woi dung, n lu woi chyai nna jam jau nga ai Adam ni tup re. Dai kaw sumsaw jan shalu bai n chye hkyaw ai majaw, bri hkawm ai ni tup re. Shabrang ni gaw mahkawn n lu shi yang, bungli shawng lu ra ai lam hpe Chyum laika hta mu lu ai. Masha gaw shi hkrai nga na n mai ai lam hpe, Ningpawt Ninghpang daw ba 2 kaji 18 hta mu lu nga ai. Dai ni anhte a makau grup yin hta, masa amyu myu a majaw, tinang hkrai nga shakut ai ni grai law wa ai. Ningpawt Ninghpang daw ba 2 kaji 18 sha matut tsun da ai. Shi a matu ram ging ai n rum n tau langai ngai galaw na nga ai re. Ram ging ai ngu tsun ai shaloi, makam masham ram ging, htunghking ram ging ai, machye machyang ram ging ai zawn re ai ni rai nga ai. Tinang hte makam masham n bung ai, htunghking n rum ai ni hte sumsaw saw dinghku de nna, lagu myiprwi hkrat ai ni law law re. Mungga hta gaw n rum n tau langai nga nna tsun tawn ai rai timung, dai ni anhte a makau grup yin kaw n rum n tau lahkawng masum lu nna, prat nsin sin taw ai ni law law re. Ningpawt Ninghpang daw ba 2, daw kaji 21 hta, Ewa hpe Adam a garep nra kaw nna shaw la nna, galaw ai lam chye lu ai. Ewa gaw garep nra re, Adam kaw na shaw la ai re. Wunpawng sadang langai a garep nra hpe shaw la nna galaw dat ai Ewa gaw, Sam num, Miwa num, Gala num, byin wa na lam n nga ai. Wunpawng garep nra hte galaw ai Ewa gaw, Wunpawng shayi sha mai byin ai. Maigan numla hte sumsaw saw ai gaw myit yu hpa re. La ni gaw garep nra shaw la hkrum ai ni re, shamat kau ai ni re. Dai majaw, hkan tam na lit nga ai num kasha ni gaw, nra shamat ai ni n re majaw n tam ra, kyu hpyi let la nga na sha ahkyak dik re. Mahkawn shabrang ni hpe tsun mayu ai gaw, sumsaw tawn mu, dinghku de mu, rai timung, mungga hte bung pre ai hku di ga, bungli n lu ai sha Ewa hkum tam. Dai zawn sha Ewa ni mung bungli n lu ai Adam hpe galoi mahtai hkum jaw u. Tinang hte ram ging ai sumsaw langai tawn ga, lahkawng masum hkum tawn mu. Tinang gaw hpaji chye ai ra yang, tinang mung hpaji chye hkra galaw. Tinang gaw sut su ai ra yang, tinang mung sut su hkra galaw ra ai. Jahtum tsun mayu ai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai masha ni hpe lata u. Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai num kasha langai gaw, la kasha langai a salum hpe ka-up hpa galoi n shatai ai. Dai zawn sha, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai shabrang langai gaw, mahkawn langai a aprat sari salum hpe galoi n machyi shangun ai.